Praeses Bacchau, decani notissimi, professores doctissimi, familiae honoratissimae, hospites clarissimi, et tandem vos condiscipuli carissimi, salvete omnes! Mihi magno honori est, apud vos, in hoc foro quod theatrum tercentenarium appellamus, verba profere, etiam si, in lingua eheu plurimis obscura. Felicitatis nostrae conscia, res gestas pronuntiabo, cohortis universitatis Harvardianae, anni bis millesimi vicesimi, et vicesimi primi, cohortis et nomine clarae, et factis fortis. Hodie, ex aria Harvardiana proficiscimur, alii ad terras remotas, alii ad seres propiores, alii ad regiones novas, omnes tamen post experientiam tam mirabilem ut non nulli eam transformativam esse affirment. Mihi autem alio de itinere dicendum est, itinere nostro per universitatem Harvardianam, quod mihi simile videtur, fabulae ulixis, multa actu patientis, qui decem annos post Troiam dereptam eravit, dum domum rediret. Nemo dubitare potest, quintantis vicibus repetinis afflicti, iter nostrum identidem flectere cogeremur. Nos homines, controversia de stipendiis laborantium, ex tricliniis Annenbergensibus expulit. Nos seniores pestis totum per urbem terrarum calamitosa, ex diversoriis Cantabrigiaque propulsit. Sed triumphavimus, alacritate, constantia, tauroque rubro acti, quaestiones collectas, scientiae computatoriae quinquagenta debellavimus, atque compositiones expositionum scribendarum superavimus. Cum hieme furioso bostoniense, hostibusque novi portus certavimus. Sicut ulixes ad sedem loto fagorum appropinquavit, etiam nos locum invenimus, ubi quicumque indereretur, nec dormiens, nec vigilans, temporis procedentis obluisceretur. Id est contignatio tertia bibliothecae Lamontis. Mox domus novas progressi sumus, pars ad ripas fluminis Caroli, pars illa beatior ad locum amoenum horti quadrati. Sed terque quaterque beati, quibus intra Moenia alta domus Coriorensis, splendidissimae ac illustrissimae omnium considere contiget. Paene ad finem itineris nostri per veneramus, deisibus scriptis, correctis, submissis, cum subito nuntiatum est
morbi causa nobis plus ultra vagandum esse. Pro noctibus in taberna Felipeana tritis. Spatio inter socios consuescere conati sumus. Cubicula dormitoria in cellas Zumienses mutata sunt. Et vestimenta solita bracis sudatoriis cederunt. Sed multas per gentes et multa per aequora vecti memeneramus experientias nostras apud universitatem Harvardianam nos coniungere. Hodie, amici, aut coram, aut procul, domum revenimus. Diebus festis veris ani senioris amicis, aliquid tamen quoque adepti sumus. Nexum inter nos duraturum. Sunt in porta ariae Harvardianae cohortis anni millesimi, octingentissimi, quinquagesimi septimi, inscripti quidam versus poetae Horatii. Felices teret amplius, quos in rupta tenet copula, nec malisi vulsus querimoniis, suprema citius solvet amor die. Haec verba condiscipuli carissimi, haec verba vobis loquor, illa familiaritas nostra semper in rupta manebit. Ergo naue solvete, sed memoria tenete, amicos Harvardianos, tamquam portum tutum in alto mare semper futuros